Hello? Hello? Ngai bono kwagenda gaki mugiti. Eswete yane ngai kwirite. Ocha boiranga. Kwaburi ebintu turi kwirana. Nakyo tete bono tamenya. Nchomete gusani mwana na nkwera buri. Hello? After one is ikasakane kinke manyite. Hello? Ibisiba. Kwararire naye kero muntu agucha. Ya musikina ronge chiri by the way. Igo. Akombotorere simi karantebe. Gatuone. Ngaki. Yarongo bon. Ndi fine. Akwara sire tate ngaki. Ina Baby yango ile watu baby. Nyanchama. Ya baby umaite wono muntu kero likijana tutoki. Mwanchi abintu kobera ma. Kai. Tinda atwara mwanchi. Yapi. Tonya ukwana yo. Nyanchama nere wiki kenyori kengota maite mangana na nyanchama. Ebiso maite yani ngo kero wangu ani runa igo yani maite ngo tane ru musikali sana. No musikali yani asikali. Maite ni yani ando sia sugutare. Umuntu nabaro chu chandiketera kinyo tenga. Na bundu ujina ajiriga. Norujo kumurungana ekisuguti. Sange piono yabe. Ekisuguti? Ona yani. Oya nchama ucha kwara tena kana. Ekisuguti kya. Oya sai mo gutigana. Agia baba ucha kwango kinjaro. Yani. Enya solo no kwange akunyu anako ko kinjira. Angibono ndanyu nya solo akibakambera ngina suri. Nakyo kontebi kana ndi ngwanje. Maita na nyanchama ni hivi. Nyanchama ilindi likonye. Shilingi kwa ya pili bakoro kabana ga ngebira no. Ma distali yora no mundo yani upimite. Ogopimete naki. Nakiora ave no mundo karo igu karo chikumu imade karo muri no mundo ya. Takeri mu abayani mu bwate chi point chino. Style de yani mundo mudenga kirende baba. Tokuruwe form. Nganje haya juno kondo chega rasmi nyangi. Enyange mborambo yabana. Oliara akimutika. Enyange usaba. Ngundakubuli. Anuka ni ukoli nyangi. Mwana nyaru mwanchi. Enyange ugote. Western mwanchi na nyanchama maite mwanya kutigana. Elini. Nyaru muntu serious. Tigamangana yesku. Yesku. Ndikarante. Andeli onsi wacha karante iken. Akie baba nje arona na achaiga. Achaga kingotebi. Tota bakirake ndote tupa. Bien. Ekitanchama akaire kia kusikwa mukalire kia. Ya. Tante muetanire. Umaita. Umete nyanchama musanyo ne. Uragire yani. Nande ngante tekere murama by the way. Yani moka wa smart. Moko raimu. Iga. Wa. Ebichara iga. Ocho bichara ibi. Iga. Bichara maite nchanda na pete. Chanda na kerende kwanza mbege tu. Ngoba ndo bichara. Orochi buno tukara stiga. Ngikiaba. Ndate yani keruli kiritiga na injundi kireli. Umate ina benge bicha. Kiro chika kiba bango yani akiayo gocha wangu lekinyorupi. Umate kurukanye yundara. Haba. Egwasalika na iguno kwa musubati yana kiba matakuru. Muko musigali. Kaba musigali akarale wana. Na buko ngero tomo gondo ko chengo kasore ko. Tali aki. Ya tonga ni karaki. Moja mwangira ubiko. Musigali umata bwate kesi magete mwaye kali. Bali kuri michu. Nako kirike galiga. Lakini bono kikasohoka. Ona kigesima. Bono mukai nuruti ka kimuswati nere ko shikungu. Ya nuruti unara mototo. Mwana bakoro kana kipotable. Taki bako muruti. No ngwe tabere lyararo. Nali. Nuruti besanero. Muno takali. Ya baba gaki mugocha mwangira gotikana nagote mwana nje yani kero tegereire kero na acha ga jani maite ngantu ko ngiripi maite ani yonsi ndinanya ukuyiri kuri style kibo tengo kuyiri karante bya muli nera bono uli nera soko musigaya ali mwani kintu kiko mwaragira ngaranga nje kero na achiri na chini ya waba achiri na muchira machi kuri gesima na ndetali nganga machi community karate kwa mucha andi kwesi ya nani simiano yangu baba ya kitigango te no chuna nako eresa igo njitoro china achire ga ali gesima no kero chene ke kale na ngusa machi na beka na ndita njuma ditoko gana nere onye tali kosoki mutungi sikoba kwa singo nyamura aitini ko bucha ala soki mutungi na kibana na kono muntu ra buja machu muire nyumba aye ekere na kibana ko kekero opportunity achire ko comment gisieri tali comment kebuli igo ko igora aye kwanza mno musigali ali ngumba lakini no musali kuora akitima iti kusenya njama na metama ngana aki baba to kunya kongora chi point nje tinsali geti
Wana rochi kwa ntebiri kwa ndo kwa mukuchira machi. Mara kwa rochi kali no muko musigali. Nyanchamangu uyu muinolega wana. Bona halirio igu omuntu bateanga abana kero turaba ketokonya abanda abanene. Kwa nena kia mangana yugo cha kwanya igo. Omuntu abanene nera mangana itayo. Igo. Ya mangana uninko igwete. Ona. To botabo kie bintu taramanya. To botabo kie bintu. Karangere sanga kinyanchama gendre. Njome da mangana nyanchama roko nyarandi interested sana singinjo. Mwana oli by the way no mwana umia. Andendo chimuti Antonia mweske muno. Esta ile kwa chirunya ontenga mbe kichibicha mangana uninya pimete. Je mangana na telinga na bugata so be. Linga na ta ko dei. Gatiga iga. Njani da mundo toko banera kingo. Wana mulindo gatakite nkinyanja ko yento gero tarante. Ya. Nyanja manji to bere nere kika. Akino wono kera ko ani tenga ni ye nyangi. Mwa tenga na nira no na yura atulika ki. Ako tetu mukoli nyangi. Na jito mote aki. Yo aba. To bere na motuko. Mwa no da ke na jiko acha kana ni weekend iga. Ko arambere si. Usekwa. Na wewe kawaida. Ero na mwere siri na kulira mocha kanga hey. Bina ibiri mama go nkani. Inchonyo ntuli ko koranyanki. Mangana itingiyo. Igo. Chumuli baba. Agini okoyo. Ya. Tata ga. Kuzi kina ngote inje gaki. Inje nda tempera se yani ndega no bole mu yani. Korumwa gachaka nite pakaboniga. Umata nanjira yani njiko vetereri nga ono ngikali ono point na isiri weekend abo mayeta na to ko ali ngotu bwanzi tali nene arabuya kasoro te ya eke bora na chire duka na agulire yanga nimbe kingo nyo kutaba na akesina leta bagi kometende issue ya betina yange ne yeduka bana mentality do taranga yanga yeduka ko binga mitume na nyana kambe bakamte ya bacha ketasi ana yedukere nga ana yanchama na boigo liniga okara nyomba ni issue igunda ragori una wakwa ni nyanja mwe wakuri saiti sokolete kerole tukibike gaiga weligeririme no tengaye no linsa sinyanja tiga tokwana ro mine sina community yani mwe nda tuligererina kiro muntu na komeza mwe tegero ro busiye kerole staine ri okoroleka koroli ai na nyanja ma to bike kerole imi beka chipasi ndi wono ya bana njoma ite nyanja no muisiki ncherete nyanja mangdange kumweka na chitoro chono muisiki bana mumurora ndema ngana bana aye okora nyanja moyo tokamutagiti na kitu wasinya ni nera hakimna na ngate hivi sai no chukuna lero mwaza na nyanja muko musigari aba bakanyako segesa kanyako tongi umolero na gote iga muchiga kurukonyiri kuna kwale kondo akyo mwisiku ngibona atarachira ne baba ngunda point nimbwate na chinsa chiere bano muntu mukanitensa ngutenkora sanguchi kala ntenge point yi akina nada yetenje ni linga ebabiri gachikambi kira yani tumeti gusiningi ndagate andi nchwa tagete obona onje kero nyanchama mataba marmora bakora igunda gate akoye guruchwana na oyono anda temanga kero mete kwa bikire nganguchiri yako to uno kulinga yene rukura nyingale usiki kabere to kaga parara muni buniye simit ane kana ai gito ona kimunde yani ra ona ininya maete muntu no kore karakin vaya va kore gomba ngaba kore nyanjama yani njoma ni mwete yani lindega njiko takatata yawe kuzinga on tikambere nyumba mindu tingo chiande nanyora tatande kuchikuria nyanjama akaigo uyu nochi yani timatina kinare okora namanya kiria kuruchi nenyora kujumate okume bwatu bose usina gankora gakonya gwakanga yani timaitinga ingorengeri ayo korenge na kimbara no bwanja yo bwanja ni buringa kyo mundu tageti sabu njabona linde ga kyo gatwani na wonchora mangana wanenga kyo sibuka bene sayo wonchoka ngane igo bono igo kyuminti ngaire destal ni rantu betama iso sai bono igo minti yaro mara ndaite ko focus igindi kyana nango teigo tujikunzambire bicha ya tingo samba ina ya lakini nji stana ari kumurigiriri mwana uli arnaga ate nyangi ani uroje nojichinza iko nojichinza chiamara go bega sana mbiri aho ndinga sai tocha minto de taiyo
Bono akiura genda saa 12 boisire kuire mamumu abango chai bono tete ku. Chiza kero munda gocha erena lia gotinda tayo. Ndei bono. Niya kuchogenda bono nini. Ndei ano na ga. Je bono ngarigeli ga kie baba. Jendo cheto isaka mama yani. Mama beire. Kwa ngaini. Mande stani ni ando baranya gotenga. Okukora kuno ko ngaini. Stani ando baranya gotenga bono muri gutakiro people. Bono bate chance. Yo no no inu emerino ya chirale. Tro chingale mwa manyani. Nenda arago tega. Anjana bwata mangano takorera ngora genda maguru maingi. Oyo mwara berenere. Obonere mu kwenda. Guchikwanza muna musibati uminara ali bweka takwira nyanchama. No si family. Omucho ichole obole mu bole bwata ali banene ndo chira kila kinantu bwati bongo. Taligo taligo. Gato moki aramo isondega alikora bia akarabia gakora. Akaburugira chingeni akagenda akatwera ngoma masakara ono musibati tumetega sune tinga chinanya njetaliga bana ndone jenda ko ko njetaliga singo ya ndone jitinga ko ko pia umata no muntu na jagi tu kutaka kale kwarire ya ngone na katebi awita mama mino nya katonyo ya tontora pipe kaba pipe mapema tunakike bono mta ko mbono wenga tu kumonya mabibi na bogo ayira nyanchama arabera musibati ominali oli tatu weekend tupak chakdara chisle kuinchira ki asiti nguchikonyaro raboso kuchikonyira ane nchikole to bokongunte bigo none arakwale tuta ai bona so bwengi na bagwa mu akwana ga madano no ya kianda akiro muske sini wasagenda akiri ruri ga ibiga ya akimangana wa ki ya bona katwa ni mchenche tu mao mina no andi mamunga tagite ya ningo kubuli mai to mundo kera kwa ndigi ya tata kwara monte kera ko kurasa mama ngi kwara komo mama ite mama bono tali miaka itu njura kani mama komo ya tali ko rendi tinabwa tengana ibe meta mangana unchi kunya pima chibese nada ikuchie kiombe kingana mwira ningo chumwatani kagucha ni mote bya ntitanti rinche bese kera soka kasoka lyuka kagucha bona boko mote ande mata ali chibando na lenge kagucha mote ya chako bumina munyoki sawa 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 baba agri na mangana na arunya nyarulika kunya ko alo ngai we kira bonae na kanyiri kaiga sawa na achira bono goja